Dzisiaj chciałem pokazać Wam Pixela numer 3, czyli nasza nowość nadchodząca. Jest to odświeżona wersja z nowym designem w stosunku do poprzednich wersji Pixela. Zobaczmy, co w środku. Moje dzieciaki jeździły w Pixelach 2.0, które były naprawdę mega komfortowe, wygodne, długie trasy do Szczecina i z powrotem z Małopolski wykonane perfekcyjnie. Powiedz mi, czy dalej Wasz fotelik jest tak wygodny i jest przystosowany pod długie trasy? Wspięliśmy się, mam wrażenie, na kolejny level, poziom tej wygody i komfortu. Przede wszystkim dzięki zmianie konstrukcji pochylenia oparcia. Dzięki temu zyskujemy jeszcze lepsze dopasowanie względem wielu samochodów, również tych, które były dosyć, tak ja bym powiedział, na styk w tym dopasowaniu, tak? No bo kąt nachylenia, jak Piotr wiesz doskonale, ma duże znaczenie w dopasowaniu fotelika do samochodu, więc teraz staliśmy się bardziej uniwersalni. Czyli rozumiem, że jeżeli chodzi o kąt nachylenia fotelika, tutaj mamy ten kąt nachylenia większy, tak? Tak, przede wszystkim widać to bardziej w środku i widać na pomiarach, to jest nawet około 5 stopni lepsze pochylenie, co stanowi już naprawdę odpowiedź również na te bardzo skośne, trudne kanapy w dopasowaniu. Widzę też zmiany we wkładkach. Możemy sobie je wyciągnąć, porównamy. Jak najbardziej. Pierwszym takim elementem różniącym te dwie konstrukcje jest przede wszystkim możliwość w Pixelu 3 pozostawienia samego zagłówka. No właśnie, tutaj mamy faktycznie wszystko w jednym kawałku. Tutaj mamy osobno zagłówek i osobno ta część miedniczna, jak to można określić. Można, absolutnie. Przede wszystkim też dzięki temu ta troska o tą pozycję głowy jest również po tym, jak dziecko jest starsze, większe. Tutaj musieliśmy wyjąć całość. Oczywiście też ta wersja poprzednia była zrobiona bardziej w szpic, tak? Natomiast tutaj mamy jeszcze bardziej precyzyjne otoczenie głowy i pilnowanie właściwej pozycji. Fajna sprawa, bo jak maluch wyrośnie faktycznie z tej wkładki, ją wyciągamy, a cały czas mamy wkładeczkę na głowę zachowaną, żeby nam fajnie stabilizowała tutaj główkę maluszka. No i co z wkładkami bocznymi, tymi magicznymi usztywnieniami bioder? Co tu uległo zmianie? No przede wszystkim możliwość regulacji również tych bocznych elementów, gdzie wcześniej mieliśmy tylko pojedynczą wkładkę, tak teraz mamy podwójną warstwę. Zaraz od razu pokażemy, na czym to będzie polegać. Czyli jeszcze więcej możliwości dopasowania do malucha. Jeszcze bardziej precyzyjne dopasowanie, dosłownie tak, co już uzupełnia tak naprawdę wszelkie luki, jakie mogły być tutaj w tym foteliku, więc podwójna warstwa na początku dla bardzo malutkich dzieci, opcja taka, a później dajemy tą drugą część, a później zabieramy kompletnie całość. Czyli aż 3 opcje. Tu mieliśmy dwie opcje, włożona, wyciągnięta, a tutaj mamy 3 możliwości. Super. No i mamy też tutaj kwestię tapicerki oraz design, tak? Tutaj mamy tapicerkę melanżową po całości. Jako że dużo firm fotelikowych robi właśnie tkaniny wentylowane typu mesh, tak też Avionox poszedł tą drogą. Swoją tapicerkę nazwał Airflow i to faktycznie już widać w ich fotelikach, zarówno tych większych MaxSpace, jak i też kolejnych do baz modularnych, czyli Aerofix. No i Pixel dołączył do nich, tak? Zdecydowanie. Design tej siatki to jedno, ale jeszcze walory praktyczne, czyli ta oddychalność zdecydowanie lepsza, czyli mniejsza potliwość, ale też uwaga, sprężystość. To jest jak w dobrym materacu w łóżku. Dla nas, dla dorosłych, tak? Jeżeli ten materac będzie wygodny, sprężysty, nie za miękki, ale też nie za twardy, będzie to w punkt. Będzie dla nas wygodniej, lepiej się wyśpimy i podobnie działa to w przypadku dzieci. O nie też musimy zadbać na tym pierwszym etapie nosidełka i tutaj naprawdę to dopasowanie, nie wiem, chyba potwierdzisz, tak, że jest duża różnica. Tutaj tych plecków, no to jest taki bardziej gąbczasty, mięsisty, taki faktycznie bardziej miękki ten materiał. Bardzo lekki właśnie materiał boku fotelika, dlatego też tutaj zostało to poprawione w Pixelu 3, czyli mamy tutaj już bardzo ładną wstawkę z tworzywa oraz cały materiał jest bardziej matowy, mniej w połysku, wygląda to zdecydowanie bardziej elegancko. No i budki, tak? Tak, budka w kolorze tapicerki. Tak jak Państwo widzą, jest to dopasowanie, o które nas pytaliście i faktycznie odrobiliśmy tutaj lekcję, więc kolorów jest 7. Zaszaleliście z tymi kolorami. Jak da się bardziej utrudnić proces wyboru, to wy jesteście w tym mistrzami. Kobiety naprawdę macie w czym wybierać, jeżeli chodzi o kolory. Absolutnie, nie ograniczamy, wręcz dodajemy, ale chcemy, żeby to do siebie pasowało, żeby to pięknie
kompatybilnie ze sobą I zawsze pracowały. budki są pod kolor wtedy fotelika, tak? Dokładnie. No to super, będzie to wyglądać naprawdę bardzo elegancko. Trochę odbiegnę na chwilę od tematu designu, jeśli pozwolisz. No, zmiany zaszły również w środku tego fotelika i to takie gruntowne zmiany, bo w zasadzie cała konstrukcja jest kompletnie nowym produktem. Tylko nazwa, można powiedzieć, tutaj zostaje i użycie materiału EPPR Pro, czyli tej specjalnej pianki, która jest tym głównym budulcem. Natomiast uwaga, ten fotelik i w zasadzie jego środek, czyli siatka konstrukcyjna, która znajduje się w środku, zdecydowanie sięga dalej w stosunku do wersji poprzedniej i dodatkowo łączy się taką stalową belką po dwóch stronach. Wcześniej tego nie było, to równie dobrze się sprawdzało, no bo wyniki w testach w Adaku świeże z maja 2025 potwierdziły, że bezpieczeństwo jest na jednym z najwyższych poziomów na świecie. Natomiast tutaj chcemy wejść znowu na ten level wyżej, tak? Wszystko, co robimy, to nie tylko zmiany designu i wyglądu, ale też zmiany takie konstrukcyjne, które mają za zadanie ochronić Wasze pociechy. No i coś, o czym jeszcze nie wspomnieliśmy, jako że poruszyłeś temat dopasowania do samochodów, no to mamy faktycznie większy poziom dopasowania do samochodów, ale zwiększyliście też dopasowanie również do wózków. Oj, to jest rzecz, która gdzieś tam istniała u nas z tyłu głowy, nad którą cały czas pracowaliśmy do wersji 3. No i faktycznie dzięki nowym kieszeniom, minimalnie zmienionym kształtom w środku stworzyliśmy, czyli tutaj ta przestrzeń, stworzyliśmy możliwość jeszcze bardziej płynnego wpięcia i uwaga, wypięcia fotelika ze stelaża wózka, na którym oczywiście są wcześniej zamontowane adaptery, więc jeszcze wygodniej, jeszcze bardziej płynniej. To już są taka praca na szczegółach, na precyzji, ale to jest dla nas bardzo istotne. Jak wiecie, każdy producent wózka ma swój adapter, więc no, musi to być względnie uniwersalne, jest pewien standard. No i czasami jest tak, że foteliki wpinały się do jednych wózków ciężej, do drugich wózków lżej. Dlatego Avionaut tutaj faktycznie troszkę te kieszonki pod spodem poszerzył, aby to jeszcze lżej i płynniej sobie wchodziło i schodziło. Już tylko na sam koniec takich detali, no to minimalnie zmieniony kształt tej rączki, nowe prowadnice i to są te takie małe detale. Ten fotel miał być taką sumą doświadczeń wszystkich poprzednich wersji Pixel i no uważamy, że stał się jeszcze bardziej dopracowanym produktem, na czym nam zależało. Od kiedy dostępny? Tak naprawdę plan jest na ostatni tydzień lutego i myślę, że jesteśmy już bardzo blisko tego finału. Oczywiście zapraszamy na social media Kubuś i do śledzenia również social mediów Avionaut. Tam znajdziecie szczegóły. Już wkrótce w sklepach Kubuś, w Krakowie, w Tarnowie, w Nowym Sączu i w Bochni znajdziecie oto ten super produkt Pixel 3, najnowszą wersję od Avionauta. Także zapraszamy serdecznie na przymiarki. No i sprawdźcie, przetestujcie, poczujcie ten komfort. Dzięki. Dzięki.